Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus tib si na, hnub no muaj ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me phooj ywg tuaj es nws yuav muab tis npe hais tias zaj neej neeg hais tias tub Hmoob Nplog txiv nraug Zab no es peb mam mloog seb cov txiv nraug Zab no txoj kev hlub es iab los qaub na, los qab zib na. Es tus hluas nkauj hu ua Paj Zoo ho tus hluas nraug hu ua txiv nraug Zab no na. Paj Zoo yog ib tug ntxhais Hmoob Xeev Khuam. Nws yeej yog ib tug uas yeej muaj dua ib lub neej yav tag los lawm, tab sis lub neej mus tsis kawg ces nws thiaj tau los ua ib tug me nkauj nrab. Nyob ces tuaj nyob rau lub teb chaws no ntev lawm na, nyob teb chaws no ntev lawm ces khov kho siab, nws tej me tub me nyuam los loj tag, tej me xeeb ntxwv los twb ho loj tas ces thiaj xav hais tias kho kho siab ces cia mus ua si ib zaug rau tim sab teb chaws Los Tsuas, rov qab mus saib yus tej qub teb qub chaw tim no na. Rau qhov hais tias yav ntuj thaum ub mas nyob rau sab xeev xwb ces tsuas hnov luag cav cav hais tias Vees Cam Vees Cam 52 los yog nram nroog no xwb na, ces twb tsis tau tuaj pom thiab ces nim no thiaj xav tias yog rov qab mus ua si no mas. Ces xyoo 2018 yuav luag tas no, 2018 lub 12 hli yuav mus rau 2019 no na. Ces Paj Zoo thiaj li yaum tau Paj Zoo ib co phooj ywg thiab Paj Zoo lawv sawv daws thiaj li mus ua si rau sab tim Nplog, lawv thiaj mus noj peb caug. Ces lawv mus txog tid ces lawv tseem xav hais tias lawv tib co niag poj niam xwb ces ho tsis yooj yim rau qhov lawv ntiav tsheb mus ua si rau ub rau no ces cia lawv ntiav ib tug niag Hmoob thauj lawv mus. Ces lawv ntiav ib tug Hmoob thauj lawv mus, lawv ho mus txoj kev twg no los ho yooj yim rau lawv thiab ho pom qab thiab ces thiaj yooj yim no na. Ces lawv thiaj li mus ntiav tau ib tug niag Hmoob Lauj thauj lawv mus ua si. Ces lawv ntiav niag Hmoob Lauj ntawd ces niag Hmoob Lauj ntawd thauj lawv mus ua si rau sab Luam Phab Npas thiab sab Xeev Khuam no na. Ces niag Hmoob Lauj ntawd txawm hais tias, Pom nej ib co yog ib co me nim no laus nkauj xwb ces yog nej tsis xav cas no ces kuv mam li hu seb puas muaj tus puav nyuag tub hluas tuaj tso es nrog nej thiab peb sawv daws mus ua si tij lom zem no na, rau qhov nej ob peb tug poj niam tsis muaj tus hlub ces peb sawv daws mus tij lom zem no. Ces nws hais ntawd ces lawv txawm xav tias ntshe nws dag xwb no na yom. Ces cas cia li ho hu tau ob niag tub hluas tuaj tiag no na. Hu tau ob niag tub hluas Hmoob Nplog tuaj tiag lauj, hu tau ob niag Hmoob Nplog tuaj tiag ces muaj ib niag ces txawm cia li nyiam Paj Zoo ib tug phooj ywg lawm. Ho txiv nraug Zab ces ho tuaj saib saib ces ho hais tias tsis nyiam Paj Zoo ib tug phooj ywg ces ho nyiam Paj Zoo no na. Ho nyiam Paj Zoo ces cia nws yuav nrog lawv mus ua si thiab no thiab mas. Yog nws kam ces lawv nrog lawv mus ua si thiab, lawv yuav mus ua si rau Luam Phab Npas thiab rau Xeev mas lawv mus li ob vij na, ib vij rau ob vij na, ib as thiv rau ob as thiv na. Ces nws txawm tias nws nrog lawv pais thiab no ces lawv sawv daws twb hais rau tias, Nej ob tug yuav nrog lawv pais no yog hais tias seb nej puas muaj hluas nkauj na, yog tias nej muaj hluas nkauj no ces nej txhob nrog lawv pais, yog tias nej tsis muaj hluas nkauj no ces nej mam nrog lawv pais thiaj tsis muaj teeb meem rau neb na no ces no txiv nraug Zab cas teb khov kho lawm, txiv nraug Zab cas teb khov kho tias tsis muaj, hluas nkauj mas tsis muaj li, yog hais tias muaj ces yeej tsis tuaj txog qhov no li, yeej yog tsis muaj ntag thiaj tuaj ntag, kom txhob txhawj ntag no na. Ces lawv kuj xav tias ntshe nws hais ntawd ces tiag no. Ces lawv thiaj coj ob niag tub hluas Hmoob Nplog thiab niag txiv nraug Zab ntawd thiab lawv muaj tsib rau leej ntawd lawv thiaj li mus ua si. Ces lawv thiaj mus ua si rau Xeev Khuam rau Luam Phab Npas lauj. Ua cas thaum lawv mus na, txiv nraug Zab lub xov tooj mas txiv nraug Zab muab tso suab yau yau lawm na, zoo nkaus li nws muab tso rau qhov ntseeg ntseeg xwb na, tshee tshee xwb na. Tsis hnov nws lub xov tooj nrov li, tab sis cas pheej pom nws khiav mus rau pem tej puag tom tej lawm, mus txog tod nws mam thau nws lub xov tooj hnab ris los hlib hlib xwb. Mus tej zaum mus ho mus tham tham thiab, tham ntev ntev mas tham mas nws tham ntev ntev li os, tham ntev ntev li uas sib khom nqi tsis haum li ntag, sib cav sib npau taws dab tsi ntxias tsis haum li ntag na, tham li ntev ntev li ntawd na. Ces cas nws pheej ua neeg txawv txawv li ntawd ne, ua cas nws pheej ua zoo nkaus li nws muaj hluas nkauj ne no na. Ces Paj Zoo twb xoom xaim lawm ces Paj Zoo twb xav tias ntshe nws muaj hluas nkauj ho no ces cas lawv mus ua si no ces lawv thiaj rov qab los. Lawv rov qab los lauj, lawv rov qab los ces los txog los nws tseem pheej ua tib tug niag pheej tham xov tooj rau ub rau no, khiav rau ub rau no tas li na ces Paj Zoo thiaj hais rau nws tias yog nws muaj hluas nkauj ces kom nws rov qab mus tsev, nws txhob tuaj nyob li ntawd tsam ib ntsis ces muaj teeb meem rau nws. Es no Paj Zoo kuj tsis xav kom nws muaj hluas nkauj nws ho yuav tuaj nyob li ntawd thiab, ua li ntawd ces nyuaj nws siab thiab kuj nyuaj nyuaj lawv siab thiab, lawv kuj ntshai ntshai tsam muaj teeb meem thiab no mas. Ces txiv nraug Zab tias tsis muaj li, yog nws tham nws cov phooj ywg xwb, nws tham nws tus muam thiab nws tham nws cov phooj ywg xwb, es twb tsis yog hluas nkauj no na. Ces txiv nraug Zab hais li ntawd thiab no thiab na ces, o, lub vij tom qab ces, lub vas thiv tom qab ces lawv thiaj li tias lawv yuav mus ua si. Lawv yuav mus ua si, lawv yuav mus caij nkoj mus saib pas dej tauv na. Caij nkoj mus saib pas dej tauv ces pas dej tauv mas loj loj ne, koj caij nkoj mus mas saib li plaub tsib xuab moos mas tsaus ntuj thiaj rov qab los txog na. Ces lawv yuav mus thiab lauj, lawv yuav mus ces txiv nraug Zab tias txiv nraug Zab nrog lawv mus thiab no ces no txiv nraug Zab nrog lawv mus thiab ces mus txog ces mus txog rau pem sab tid ces lawv mus ib tsam ces tshaib plab ces lawv muaj xya yim leej ces lawv tseem mus xaj zaub xaj mov los noj no na. Lawv xaj, Paj Zoo lawv tseem xaj zaub xaj mov los noj ces lawv xaj tau mov ntau ntau kom txaus lawv cov neeg noj kiag na ces xaj tau zaub mov rau txawb ntawd xwb ces o, xov tooj ntseeg lawm, xov tooj tshee tshee ces txiv nraug Zab cia li khiav mus tham xov tooj lawm. Ces txiv nraug Zab cia li khiav mus tham xov tooj rau sab saud lawm ces mus ntev ntev tsis los li thiab ces Paj Zoo cov niag phooj ywg hais tias, Ua, mus hais koj niag phooj ywg ntawd los saib, cas xaj tau zaub mov ntau mus no tsis los peb sawv daws noj, cas pheej mus tham xov tooj ntev tag mus ntawd li, mus caum nws thiab mus hais nws saib kom nws los peb noj mov saib no ces Paj Zoo xav xav ces Paj Zoo thiaj li mus caum nws no na. Paj Zoo thiaj mus ces Paj Zoo thiaj mus hais nws tias, Ua, cas koj tsis los noj mov na es no peb twb xaj zaub xaj mov ntau ntau es koj tsis los nrog peb noj thiab, los peb sawv daws noj mas cas koj tham xov tooj ntev luaj es koj tham twg koj tsis maj los peb noj mov? Nws tias, Kuv tseem tham kuv tus muam xwb, kuv tseem tham kuv tus muam teeb meem es wb thiaj li tham ntev ntev xwb os, nws hais ntawd thiab xwb ces los ces nws pheej ua li ntawd tas li ces Paj Zoo thiaj li hais rau nws tias, Yog koj muaj hluas nkauj hu koj mus koj ces no peb rov qab mus txog tim no ces koj mus koj tsev na mog, es koj txhob nrog peb mus ua si lawm es tsam ib ntsis ces koj tus hluas nkauj ho tsoom siab rau peb thiab, koj mus koj tsev no na. Ces Paj Zoo thiaj hais ntawd rau nws ces nws tias, Tsis yog hluas nkauj, yog phooj ywg xwb no ces hnub ntawd ces lawv thiaj mus caij nkoj mus ua si ib hnub pas dej tauv ces lawv thiaj rov qab los ces lawv los txog ntua rau tim ntug dej no ces lub niag nkoj nyuam qhuav los muab lawv txo kiag xwb, nyuam qhuav muab lawv txo kiag xwb ces lawv twb tsis tau tawm, Paj Zoo thiab Paj Zoo cov niag phooj ywg thiab lawv twb tsis tau tawm os, lawv twb tsis tau tawm ces txiv nraug Zab twb mos tsaum tsis tawm lauj, txiv nraug Zab twb mos tsaum tsis tawm ces tawm vij voog cuag li dab tsi muab nws caum ces twb tawm vij voog ces saib na nws mus tham xov tooj los pem thiab. Ces lawv los ces Paj Zoo tsis tias, Ub, niag no ntshe ib niag neeg dag xwb no ces Paj Zoo tsis xav hais dab tsi lawm no na ces Paj Zoo tsis hais dab tsi li ces kav liam nws, Paj Zoo txhob hais dab tsi li lawm ces Paj Zoo thiaj dag rau Paj Zoo cov niag phooj ywg tias, Yog no tseem coj tau ib niag txiv nraug Zab nrog peb mus thiab ces seb ib tsam nej puas yuav hmo rau noj na, kuv ces kuv tsis yuav hmo rau noj lawm, yog zoo no. No ces no dag ntawd rau cov niag phooj ywg ces lawv thiaj los, lawv los ces lawv thiaj los mus rau 52 ces lawv caij tsheb lawv lav tsheb ces lawv los mus txog rau 52 lawm ces twb yuav tsaus ntuj lawm, twb yuav tsaus ntuj ces ua cas twb yuav tsaus ntuj ces cas xyov na cas nws tsum siv khiav kiag rau puag tom kev khiav tsheb yuav ntiav tsheb rov qab mus tsev. Ces nws xav cas nws mus nyob tsis tau ne no ces lawv txawm hais tias, Koj mus tsis tau koj na, no rau txiv nraug Zab. Ces txiv nraug Zab txawm hais tias txiv nraug Zab yuav nrhiav tsheb xaub tso, yuav ua niam no tos tsheb tso, yuav caij tsheb yuav ntiav tsheb rov qab mus tsev no mas. Rau qhov txiv nraug Zab mas nyob mus ntawm 52 ntawd mus rau Vaj Vias mas li ob los peb xuab moos thiab os caij tsheb na ces lub nyam ntawd ces twb yog lub nyam nyam dhau tsheb tsis khiav lawm thiab na. Ces lawv tias, Tsam no koj tseem ntiav tsheb mus tsev li cas na, twb lig lig no tsis muaj tsheb mus. Es yog koj mus los tag kis tso mas nim muaj tsheb mus tsev na no ces tias, Tseem muaj kawg, tej zaum yeej tseem muaj thiab. Tab sis mas tsis paub tias tej zaum nws lam ntiav tsheb mus nres tom tej ces tej zaum nws tus hluas nkauj twb tuaj rau 52 los tsis paub thiab os, ces qhov no ces xav xwb na. Ces nws hais tias tseem muaj tsheb thiab no nws dag ntawd ces lawv hais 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 nws ces nws tsis kam los lauj, lawv tsis kam los li ces nws tseem, Paj Zoo thiaj hais nws tias, Es twb tsaus ntuj ces kav liam mas, tag kis koj mus los koj mam mus los koj cuaj kaum yuav mus xwb na no ces nws tias nws mus, es nws mus li peb hnub nws mam rov qab tuaj no hais rau Paj Zoo ces Paj Zoo tias, Yog tias koj tus hluas nkauj twb hu koj mus koj, koj twb ho maj nug npaj teb yuav mus li koj no ces koj mus koj txhob tuaj mog, koj txhob tuaj, Peb nyob yuav tas sij hawm ces peb yuav mus tsev xwb es koj txhob rov qab tuaj lawm na. Es koj txhob tuaj es peb tsis tos koj lawm tsam ib ntsis ces muaj teeb meem rau koj no. Ces nws tias tuaj ho, kuv tseem tuaj ho, kuv tseem tuaj tab sis kuv mus li peb hnub xwb es kuv rov qab tuaj. Ces Paj Zoo kuj xav tias ntshe nws lam dag xwb no ces nws mus lawm lauj, nws mus lawm ces ub cov peb hnub na ces nws ho nyob nyob ces cia li ho hu xov tooj rov qab rau Paj Zoo ces cia li hais Paj Zoo hais tias, nej nyob rau qhov twg, nej nyob qhov twg no ces nej los tos kuv tom chaw uas nim no nres tsheb tom no es kuv rov qab tuaj txog tom no es tsis pom qab seb lub sij hawm no nej ho nyob qhov twg ces nej los tos kuv no ces tias, twb tias twb tsis tau tias kom koj tuaj cas koj tseem rov qab tuaj na, peb twb tias kom koj txhob tuaj no ne cas koj tseem tuaj thiab, nws tias tuaj ho no thiab. Ces lawv xav xav ces lawv twb xav tias lawv tsis mus tos li no ces Paj Zoo twb xav tias kav liam tsis mus tos li no ces nws tuaj los nws niag hluas nkauj hu nws heev mus ntawd thiab ces tsam ib ntsis ces ho muaj teeb meem rau nws thiab ces peb txhob mus tos nws tso kav liam. Tsis toob kas nws lawm no na ces Paj Zoo twb ntshav me ntsis siab ces Paj Zoo hais ntawd rau Paj Zoo cov phooj ywg os. Ces twb xav xav tias tsis mus tos no ces nws cov niag phooj ywg pheej tias kav liam mas koj tsis mus tos mas, txhob xav cas mas rau qhov tias niag kev nkauj kev nraug nkauj kev deb nraug kev dav ces peb los ib nyuag vuag thiab xwb ces nyias twb yuav mus nyias thiab, nyias twb yuav mus nyias thiab ces koj tsis mus tos nws tuaj, tuaj nrog peb ua ke ib ob nyuag hnub no ob peb hnub no xwb ces peb twb yuav mus tsev ces no niag nkauj nraug ib vuag dua xwb ces koj tsis mus tos nws es tos nws tuaj nrog peb ua ke thiab los puas chawj nyaj tsis ua cas no na. Thiab koj tsis mus tos zoo nkaus nws twb hlub koj thiab mas, zoo nkaus nws twb hlub koj thiab nws twb ho pab pab koj thiab tej zaum tej khoom hnyav los koj peb mus xauj hauv thiam los nws niam nqa hlawv los koj tej niag thawv nce ob peb xab rau saud thiab koj, nws pheej mus tham tham xov tooj es koj muab nws ntiab ntiab li ntawd los zoo nkaus li nws twb ntshai ntshai koj thiab nws twb ho nim no ntsoov ntsoov rau koj thiab ces zoo nkaus nws twb hlub koj thiab mas es kav liam es txhob cem cem nws thiab puas chawj ces nws tuaj nrog peb ua ke nws ho nrog peb mus ua si thiab no na ces Paj Zoo cov niag phooj ywg tseem pheej hais li ntawd rau Paj Zoo thiab ces Paj Zoo xav xav tias kav liam yog ntawd ces ua ntawd los ua ntawd, rov qab mus tos nws no ces lawv thiaj mus tos nws no na. Ces nws tuaj txog ces Paj Zoo lawv thiaj ho mus nrhiav chaw nyob nrhiav chaw pw ces no Paj Zoo twb xav txiav txim siab tias Paj Zoo yuav muab nws tso tseg, tsis ua phooj ywg nrog nws lawm rau qhov tias nws pheej coj niag zoo li ntawd ces tej zaum tsis ua phooj ywg nrog nws lawm no na. Ces ua ntej ntawd thaum 2017 ntawd mas Paj Zoo twb ho paub ib tug yog tub Hmoob Vwj, ib tug yog tub hluas Hmoob Vwj nyob Nplog teb thiab. Muaj ib ob tug nyuag phooj ywg nws paub hauv Facebook thiab. Ces nws twb xav tias npaj ntawd ces nws yuav muab niag txiv nraug Zab tso pov tseg tso, nws mam li ho nim no ua phooj ywg nrog niag tub Hmoob Vwj ntawd thiab. Dua li cov xwb tso, nws yuav tsis quav ntsej niag txiv nraug Zab lawm no mas nws twb xav li ntawd tab sis cas txiv nraug Zab tuaj ces txiv nraug Zab ho txuj niam quaj mloog npliv ho niam ua zoo zoo rau Paj Zoo thiab ces Paj Zoo xav xav ces Paj Zoo thiaj kav liam tias yog li no ces lam ua phooj ywg no ces npaj ntawd ces txiv nraug Zab tuaj ces txiv nraug Zab txawm tias koj puas kam es wb ua phooj ywg hauv Facebook es cia kuv koj es kuv ua friend es wb ua phooj ywg hauv no na ces Paj Zoo hais tias ua ces ua xwb rau qhov tias kuv twb tsis paub kov xov tooj es kuv twb tsis paub kov qhov niag koj es yog koj paub ces koj mam mus es koj xwb mog, koj mam mus es koj es koj mam txais koj xwb mog, kuv twb tsis paub as no ces nws muab Paj Zoo lub niag xov tooj kov kov ces nws muab coj los es nws ua friend ces nws ho rov qab mus txais rau ntawm nws sab niag nws lub niag ces txij ntawd ces Paj Zoo nkawd thiaj li ua phooj ywg hauv Facebook los. Ces tag ntawd ces xyoo ib ces tag ntawd ces Paj Zoo lawv thiaj los lawm na, lawv thiaj los tsev ces txij ntawd los ces nkawd pheej ua phooj ua ywg nyob hauv Facebook pheej sib tham, pheej sib tham sib tham sib tham li ntawd na tau ib xyoos lauj. Ces xyoo tom qab ces Paj Zoo mus ces Paj Zoo twb xav tias kav liam niag coj li ntawd ces coj niag cwj pwm zoo nkaus li uas niag pheej tsis muaj niag cwj pwm zoo ho niag pheej coj niag zoo li ntawd ces kav liam mus tso txhob ntsib nws lawm tso. Pais no ces mus tso mam li ho yog hais tias tsis muaj leej twg ua khub mus ua si no los mam li ho hu tus nyuag uas hluas nraug Hmoob Vwj ntawd tuaj xwb tso nrog lawv mus ua si xwb kom lom zem xwb no mas. Ces 2019 lub 12 hlis ntuj mus rau 2020 no ces Paj Zoo lawv cov nyob viv ncaus lawv thiaj rov qab pais ua si no. Paj Zoo lawv thiaj rov qab mus ua si Nplog teb, yog lawv thiaj rov qab mus ces npaj ntawd ces Paj Zoo mus ces Paj Zoo twb tsis qhia nws hais tias Paj Zoo yuav pais no na. Paj Zoo twb tsis qhia lawm tab sis mas txiv nraug Zab mas nws ho ua phooj ywg nrog nim no Paj Zoo cov phooj ywg thiab hauv Facebook thiab. Ces cov niag phooj ywg hauv tseem qhia tias lawv yuav rov qab mus no na, lawv rov qab mus no ces Cas lawv mus txog tid ces nws twb ho cia tuaj thiab lauj, nws cia tuaj thiab ces nws tuaj txog ces nws twb ho pom thiab lauj. Ces lawv mus nyob saum hoob ces mam hais Paj Zoo hais tias, Paj Zoo tias Paj Zoo los ces Paj Zoo yuav tsis nrog nws ua ke lawm, Paj Zoo yuav hu Paj Zoo ib tug phooj ywg tuaj tso, lawv mus ua si lawm xwb es Paj Zoo tsis ua phooj ywg nrog nws lawm no na. Ces nws txawm tias koj tus phooj ywg yog tus twg no ces nws txawm muab Paj Zoo lub niag xov tooj coj los kov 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 ces xyov nws kov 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 tas ces ib ntsis ces nws cia li muaj ob niag phooj ywg nyob rau hauv, niag Hmoob Vwj thiab ib niag phooj ywg nyob rau hauv Paj Zoo lub niag xov tooj hauv nplov tas thiab lauj. Muab nplov tas ces Paj Zoo mus nrhiav thab niam tau ob niag ntawd li thiab ces mus txog Nplog teb ces thab lom zem li thiab ces cia li rov qab mus nrog niag txiv nraug Zab ua ke. Ces niag txiv npaj ntawd ces niag txiv nraug Zab xav tias yog tsis ua zoo tiag ces ntshe Paj Zoo yuav muab nws ntsaws khib nyiab thiab ces nws thiaj rov qab ua txuj ua zoo rau Paj Zoo lauj. Rov qab ua zoo rau Paj Zoo ces no Paj Zoo thiaj ho rov qab mus nrog nws ua ke, rov qab mus ua ke qhov ntawd ces nws tuaj ces nws ntshaw dab tsi los yeej yuav rau noj rau haus, nws ntshaw tej nyuag khaub ncaws hnav los Paj Zoo yeej yuav tib si rau nws hnav. Ces yeej siv nyiaj tas ntau rau nws thiab mas, yeej siv nyiaj tas ntau rau nws thiab na. Ces nyob nyob ces no Paj Zoo thiaj li xav tias nws txog tid zaug ces nws xav nrhiav ib thaj neeb saib puas tau ib thaj neeb saib nws es nws mam li rov qab los tsev no na. Ces txiv nraug Zab ho tias, txiv nraug Zab txiv txawj ua neeb, txawj ua neeb es no mus tso kom txiv nraug Zab txiv ua ib thaj neeb kho Paj Zoo no ces lawv thiaj mus pem ces thiaj mus yuav tau ib nyuag nyuam npua ces thiaj muab rau txiv nraug Zab txiv ua neeb kho Paj Zoo tag ces lawv thiaj li los. Los ces lawv los mus ua si rau nram Vias, los mus ua si rau qhov txhia qhov chaw tom xeev tej ntawd ces txiv nraug Zab ntshaw dab tsi los Paj Zoo yeej yuav tib si rau nws ces nws ho xav tias nws taij tias saib Paj Zoo puas kam no ces Paj Zoo yuav ib lub mos taus rau nws no ces Paj Zoo txawm xav tias, nws niag ceg pwm yus twb pom dua los es zoo nkaus li nws niag dag dag thiab nws hais tau los ua tsis tau thiab nws niag tham tham hluas nkauj tas zog li ntawd thiab yus txawm nyob yus ib rooj teb yus yeej tsis npaj tias yuav nws tab sis yog ua phooj ua ywg los yuav tsum muaj txoj kev nav thwm thiab saib taus yus thiab mas yus thiaj li xav pab nws thiab no na. Ces zoo nkaus nws pheej tsis muaj txoj kev nav thwm yus thiab ces tej zaum ntshe yus tsis xav pab thiab no ces nws taij kom Paj Zoo yuav lub mos taus ces Paj Zoo thiaj tsis kam no. Ces Paj Zoo txawm hais rau nws tias, tsis ua cas mas kuv twb tsis nqa nyiaj los thiab kuv tsis muaj nyiaj thiab ces lwm hnub es yog tias wb ua phooj ua ywg ntev mus yog koj yeej hlub kuv tiag tiag no los kuv mam yuav rau koj na. Wb nyuam qhuav sib paub xwb xwb ces koj txhob tu siab thiab, kuv twb tsis muaj nyiaj thiab ces kuv tsuas pab koj tau no xwb, lwm hnub kuv mam yuav no ces Paj Zoo hais li ntawd rau xwb, Paj Zoo ntawd rau xwb ces no lawv ua ke li ntawd ces lawv tag ces lawv rov qab los. Lawv qab los lub teb chaws no ces nkawd yeej tseem sib tham xov tooj ua ntu zus los na. Paj Zoo thiab txiv nraug Zab nkawd ces sib tham xov tooj ua ntu zus los ces nws txom nyem qhov twg los nws hais tuaj los Paj Zoo yeej xa nyiaj mus rau nws. Nws ho toob kas dab tsi los yeej xa mus rau qhov Paj Zoo yeej mus pom lawv vaj lawv tsev lawv txom txom nyem nyob tej tsev khaub khaub hlab xwb ne. Ces yeej ntxim ntxim hlub thiab ne, ces Paj Zoo thiaj li hlub nws thiab ces Paj Zoo thiaj xav tias nws txom txom nyem li ntawd ces cia pab nws thiab no thiaj mas. Ces Paj Zoo pab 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 nws ntawd los txog ntua rau 2021 no. 2021 no ces o, cas muaj ib zaug no cas nws niag hluas nkauj cia li muab tag nrho nws cov niag duab thiab no nws niag txiv nraug Zab thiab txiv nraug Zab niag hluas nkauj tim Nplog ntawd cov niag duab sib nwm sib hnia sib khawm xa kiag tuaj rau Paj Zoo lub xov tooj lauj. Xa tuaj rau Paj Zoo ces txawm ho sau ntawv tuaj cem Paj Zoo thiab ces Paj Zoo xav xav ces Paj Zoo thiaj xav tias, a, cas cov niag Hmoob Nplog no yuav mus dag tag npaum no, nws twb tias nws tsis muaj hluas nkauj es ua cas tsam no nws ho mus dag tias nws nim no tsis muaj no, cas tsam no nws ho muaj li ntawd thiab no ces Paj Zoo nrog nws tham los hais tias koj twb muaj hluas nkauj es ua cas koj dag kuv na? Es kuv los tim koj es kuv twb hais koj tias yog koj muaj hluas nkauj mas koj txhob nrog kuv mus ua si thiab koj txhob tuaj saib kuv no. Ua cas koj twb muaj hluas nkauj es twb nim no sau ntawv tuaj cem kuv li no thiab xa kiag koj cov duab thiab nws cov duab sib nwj sib hnia thiab sib khawm li no tuaj rau kuv es koj tseem dag kuv tias koj tsis muaj hluas nkauj no mas no ces txiv nraug Zab tias, cov niag hluas nkauj ntawm koj ces yog cov niag hluas nkauj uas nyob tim no es yus so taw thiab zoo nkaus cov niag hoob nab uas yus tau siv tej ntawd xwb, nws tsis muaj dab tsi. Es yus yog txiv neej ces yus lam muaj ib tug niag hluas nkauj rau ntawd, thaum twg yus toob kas no los yus ho yam pluas zaub pluas mov uas tau noj daws nqhis xwb no, hais no thiab. Ces kuv xav tias tej zaum nyaj yog ntawd thiab ces Paj Zoo Nkauj kav liam thiab. Niag hluas nkauj ntawd nws cem nws, nws hais nws li ces niag hluas nkauj nws yeej xav xav tias txij ntawd los ces Paj Zoo thiaj tsis tshua xa nyiaj rau li na. Paj Zoo tsis tshua xa nyiaj rau txiv nraug Zab li lauj. Ces muab noj noog los tas, noj noog cas txiv nraug Zab hu xov tooj tuaj ces txiv nraug Zab pheej hais tias, cas no tham koj thaum twg mas koj thaij ub no mas zoo nkaus tsis pom tej nyuag tshuaj nyuag ub nyuag no li, cas kuv ua nrog lwm tus tham mas lawv niam txawb txawb tej niag tais tshuaj, niam txawb txawb tej niag dos, tej niag txuj lom, tej niag lauj kaub, tej niag ub no rau ntawm tej pawg pis lug na no ces nws xav tias, ua cas koj niam ho nrog lwm tus tham ces koj ho pom pom tej koj na, peb teb chaws no ces no no ces lawv yeej muab txawb huab tais ces lawv yeej muab txawb pawg lug li koj hais koj xwb mas, tab sis kuv li kuv tsis coj kuv twb tsis txawb a no na ces Paj Zoo mas xav tias, ub, tsov tom ntawd ntshe tham cov niag pog Hmoob Meskas laus thiab, rau qhov tias cov niag pog laus mas thiaj cov niag cog cog tshuaj txaws thiab niag ua tshuaj rau hauv tsev li ntawd xwb na no na ces Paj Zoo mam li noj noj noog xwb xwb, Paj Zoo cov niag phooj ywg mas xwb xwb noj noog na has, cov niag txiv nraug Zab twb yuav ib niag poj niam nyob rau Minnesota no na. Cas txiv nraug Zab twb ho yuav ib niag poj niam nyob Minnesota thiab lauj, yuav ib niag pog laus nyob Minnesota thiab lauj. Ces dag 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 niag pog laus ntawd nyiaj thiab lauj, poob lawm tsib rau txhiab thiab lauj. Ces mam li paub txiv nraug Zab lub niag qe hais tias txiv nraug Zab niag dag noj dag haus, cov niag hluas nkauj Hmoob Nplog los nws dag deev ho, cov niag Hmoob Meskas los nws dag yuav nyiaj xwb lauj no na. Ces mam li paub ces txij ntawd los ces Paj Zoo lam tham ua phooj ywg lawm xwb, nyob nyob xav tham ces tham, tsis tham los kuj tsis tham lawm thiab. Ces thiaj tsis xa nyiaj thiaj tsis pab nyiaj mus lawm rau txiv nraug Zab lawm na. Ces hnub no nws mam li paub txiv nraug Zab lub niag qe dag noj dag haus dag teb dag chaw noj haus ces nws thiaj li xav hais tias nws yuav muab tham rau hauv huab hauv cua no es qhia rau tag nrho nej sawv daws na, nej cov me nkauj Hmoob Nplog los kuv xav hais tias Paj Zoo hais tias kom nej tsis txhob ho muab nej lub me cev mas nws yuav pub tag nrho rau cov niag Hmoob Nplog lawv muab siv nej ua hoob nab tso quav thiab os. Ho cov pog Hmoob Meskas no los thaum ub peb los txog Nplog teb na, es nim no txiv nraug Zab lawv twb coj Paj Zoo lawv mus ua si thiab na, coj mus ua si mus nyob lawm tsheej hli tsheej ob peb vij li thiab ne. Ces nej hu ces lawv ua txuj hais tias lawv nyob ub nyob no nyob ub nyob no thiab xwb no na. Ces qhia rau nej cov nkauj Hmoob Nplog hais tias nej los raug dag, cov pog Hmoob Meskas los raug dag, raug cov niag txiv neej no dag na. Es no hnub no Paj Zoo thiaj los muab txiv nraug Zab lub niag qe no tsoo rau nej paub hais tias nkauj Hmoob Nplog los nws yeej tsis nav thwm, nws yeej hais tias nws siv ua hoob nab tso quav xwb. Tej tsam es yus nim no mob mob duav no ces mus rau lawv pab tsaws yus duav xwb. Yog yuav yuav ces twb yuav lawm, twb tsis yuav thiab. Nws lub hom phiaj yog nws yuav cov pog Hmoob Meskas kom tau tuaj teb chaws Meskas no xwb, ho cov niag nkauj Hmoob Nplog ces lam deev ua si xwb no hais ntawd thiab os. Ces yog nej tsis ntseeg los yeej tau tej niag lus no tib si os, lwm hnub ces Paj Zoo muab tso rau saum huab saum cua thiab no na. Ces tus pog Hmoob Meskas laus es nws yuav nyob Minnesota no los poob nyiaj ntau ntau rau txiv nraug Zab thiab os. Ces niaj hnub no txog txiv nraug Zab tseem niaj hnub tham ua nim no ua Paj Zoo thiab ne. Ces Paj Zoo thiaj li hais tias pog Hmoob Meskas laus es poob nyiaj ntau ntau, yog txiv nraug Zab poj niam ntawd los raug dag thiab ne. Ces Paj Zoo thiaj hais tias muab qhia rau nej cov poj niam Hmoob Meskas laus thiab na, yog nej pom daim duab no ces nej ceev faj os. Tus no ces Paj Zoo twb paub nws zoo tshaj plaws, nws twb yuav ib tug poj niam nyob Minnesota lawm. Niaj hnub no tseem yuav los nws tseem tham tus ub tham tus no, tseem tham Paj Zoo lawv tib si. Es nws yuav dag nej nyiaj dag nej noj dag nej haus xwb, lawv tsis yog cov neeg yuav tab xab tib ua neej na. Ces nej yeej paub Hmoob Nplog txoj hauj lwm yog dab tsi los, lawv txoj hauj lwm ces yog dag noj dag haus xwb os. Es muab qhia ntawd rau nej, es yog nej ho pom daim duab zoo li no, leej twg tuaj ej nej ua phooj ua ywg, ua txiv nraug Zab zoo li no, nej saib lub ntsej lub muag kom tseeb tseeb, es yog hais tias pom tuaj ej nej ua phooj ua ywg, ho pom nej yuav nim no nrog nej tham no los, nej yuav tham los nej tham nej, Paj Zoo tsis txwv, tab sis mas kom nej ceev faj nej cov nyiaj no. Nej ceev faj nej tej nyiaj, nej tsis txhob rawm ho muab coj mus yug rau txiv nraug Zab no na. Ces Paj Zoo twb poob nyiaj ntau ntau rau txiv nraug Zab lawm thiab na. Ces tus pog laus uas nim no txiv nraug Zab yuav nyob rau Minnesota no los twb poob nyiaj ntau ntau thiab os. Es hais li no qhia rau nej sawv daws, No leej twg ho txawj xav los ua Paj Zoo tsaug hais tias nco ceev faj, tus twg ho xav tias kav liam hlub es raug dag los pom chawj no los nyob ntawm nej na. Es zaj neej neeg ces los muab hais xaus li no xwb na. Es Paj Zoo hais tias ua tsaug rau nej sawv daws txhia leej txhia tus, qhia rau nej hais tias txoj kev hlub txiv nraug Zab nyob rau Nplog teb tid ces 99 percent yog kev hlub cuav xwb na. 1 percent ces thiaj lam hais tias tseeb xwb, tiag tiag mas yog tias 100 percent cuav tab sis mas cov percent no mas tej zaum kuj ho yuav hais li ntawd los tsam ho muaj ib tiag thiab no xwb, tab sis mas ntseeg hais tias xyov puas muaj ib tiag na mog, tsuas muaj 1 percent yog qhov tiag na. Es qhia li ntawd rau nej paub es no kom peb cov me poj niam los tsis txhob ntshaw ntshaw kev hlub thiab na. Es zaj me Paj Zoo zaj me neej neeg ces los xaus li no xwb es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau es hais rau tus me phooj ywg uas nyob ntawm daim duab no na, yog tias koj tsis txaus siab no los kuv yog tus hais xwb os. Es koj tsis txaus siab daim duab no los koj mam li nrog koj tus Paj Zoo thiab koj mam li nrog koj tus poj niam nyob teb chaws Amelikas tham xwb nawb mog. Es kuv tsis paub thiab nkawd muab tuaj ces kuv tso thiab xwb nawb, es thov koj zam txim thiab nawb mog. Es kuv dab neeg ces twb xaus li ntawd lawm na, twb xaus li ntawd lawm es kuv ho hais ob peb nyuag lo ntawm no rau peb cov me tub hluas Hmoob Nplog teb thiab. Hais rau nej hais tias txoj kev hlub yog kev hlub tiag tiag, yog nej ho tsis hlub lawv tiag no los txhob dag dag lawv na. Txhob dag dag lawv, lawv ho xiam nyiaj xiam txiaj rau yus ces kev hlub kev khaum kev npam ces npam tiag tiag, yog koj tsis hlub tiag, kev dag cov niag laus ntawd nyiaj noj no ces lawv los laus ib yam yus niam lawm os, ces koj dag lawv ces ib yam koj dag koj niam xwb nawb. Es ho txhob dag lawv thiab, yog yus ho tsis hlub lawv tiag no los txhob dag lawv na mog. Es hais rau lawv hais tias kuv yeej hlub tsis tau koj na, kuv hlub tsis tau koj es wb ua phooj ua ywg xwb, yog koj hais tias koj hlub kuv thiab kuv txom txom nyem es koj txaus siab muab kis puav kuv siv los ua koj tsaug, ho yog koj tias koj tsis txaus siab no los tsis ua li cas no na. Hais li ntawd rau lawv es kom lawv ho zoo siab, lawv txhob chim chim thiab lawv txhob foom yus thiab na mog. Kuv hais ntawd rau nej cov me tub nyob rau Nplog teb thiab. Ho hais ob peb los rau cov me niam tais laus nyob rau teb chaws Amelikas no thiab hais tias peb los laus lawm ces peb lub hnub nyoog tshaj lawv lawm kaum tawm xyoo 20 30 xyoo lawm ces txoj kev hlub tsis muaj tiag thiab na mog, txoj kev hlub tsis muaj tiag thiab. Kuv xav tias peb tsoom me viv ncaus yog nej yuav ua si rau sab Nplog teb los ua tau kawg, ua tau kawg tab sis txhob muab lawv los zwm rau nej lub siab hais tias hlub no na, ua no ces lawv ua ces mob nej os. Nej yuav tsum xav tias ntiav no xwb na, nej yuav tsum xav tias kev hlub yog kev ntiav xwb, yog nej ntshaw kev hlub ces muab nyiaj ntiav xwb, muab nej cov nyiaj coj mus ntiav me ntsis kev zoo siab rau nej. Yuav lawv tej nyuag lus zoo los hais lus zoo rau nej kom nej sov siab zaum puav xwb, nej txhob muab lawv tias hlub no, yog lawv ua los thiaj tsis mob nej thiab na mog. Kuv hlub cov me nus, kuv hlub cov me viv ncaus, nej sawv daws txhua leej txhua tus tib si, tsis xav kom peb sawv daws raug kev mob siab na. No hais li no xwb, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus na.